L'histoire d'Abimélec et d'Abraham. L'erreur invisible, quand l'innocence entre en conflit avec le plan de Dieu. À l'époque des patriarches, Abraham séjourna dans le territoire de Guérar. Mais Abraham portait en lui une peur humaine profonde, persistante, celle de mourir à cause de la beauté de sa femme. Alors, par stratégie, par protection, mais aussi par manque de confiance totale, il dit de Sarah: « C'est ma sœur ». Cette parole n'était pas totalement fausse, mais elle était trompeuse. Et cette demi-vérité allait ouvrir une porte. Le roi du pays, Abimélec, vit Sarah. Il la désira, mais sans malice, sans violence, sans intention de péché. Il la fit prendre dans sa maison, pensant agir dans la légitimité. Et c'est là que le ciel descend. Dans la nuit, Dieu apparaît à Abimélec en songe, pas comme un murmure doux, mais comme un avertissement tranchant. Tu es un homme mort à cause de la femme que tu as prise, car elle a un mari. Le choc est brutal. Abimélec n'avait rien fait volontairement. Il n'avait pas touché cette femme. Il avait agi dans l'intégrité de son cœur. Et Dieu reconnaît cela. Je sais que tu as agi avec un cœur pur. Mais malgré cette innocence, le danger était réel. Si le jugement était déjà en mouvement. Car il y a des réalités spirituelles qui dépassent l'intention humaine. Et Dieu révèle alors une vérité capitale. cet homme est prophète. Abraham, malgré sa peur, malgré sa faille, restait un homme choisi, couvert, protégé, et touché à ce qui lui appartenait. C'était entré, sans le savoir, en conflit avec le plan de Dieu. Mais le plus frappant, c'est que le jugement avait déjà commencé. Sans bruit, sans annonce publique, dans toute la maison d'Abimélec, les femmes étaient devenues stériles, les entrailles étaient fermées, la vie était suspendue, un arrêt invisible, un blocage total. non pas à cause d'une méchanceté, Mais à cause d'un désalignement avec Dieu. Et Dieu donne une issue, mais aussi une exigence. Rends la femme, et il priera pour toi, et tu vivras, mais si tu ne la rends pas, tu mourras. à cet instant tout repose sur une décision: obéir ou résister. L'histoire d'Abimélec et d'Abraham. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours, à marcher dans ta sagesse. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours, à appliquer nos cœurs à ta sagesse. Apprends-nous, Seigneur, à comprendre tes projets, même quand tes voies nous dépassent, même quand le temps nous presse. Rends-nous obéissants devant tes voies, sobreux devant les saisons, patients dans l'attente.
fidèles dans l'obéissance. Quand nos yeux se perdent, ramène-nous à toi. Quand nos cœurs s'élèvent, rends-nous petits devant ta loi. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours, à marcher dans ta sagesse. Que nos pas te craignent, qu'ils suivent ta crainte, qu'ils s'éloignent des chemins larges où l'orgueil prend racine. Délivre-nous de la vanité, des gloires qui passent et s'éteignent. Apprends-nous à aimer ce qui demeure, ce que le temps ne peut voler. Enseigne-nous, conduis-nous, délivre-nous de l'orgueil. Façonne-nous, épure-nous selon ton cœur. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours, à marcher dans ta sagesse. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à marcher humblement devant toi. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à vivre pour l'éternité. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours, à appliquer nos cœurs à ta sagesse. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours, à marcher humblement devant toi. Apprends-nous, Seigneur, apprends-nous, Seigneur, à mieux compter nos jours. À marcher humblement devant toi. Apprends-nous, Seigneur. Apprends-nous, Seigneur.